O'n i'n mwynhau mas draw yn dysgu yn yr ysgol gynradd, ond dath y cyfle i ymgeisio am swydd yn yr ysgol uwchradd i ddysgu drama. O'n i'n mwynhau drama, o'n i wedi mwynhau dy drama yn yr ysgol, o'n i'n mwynhau drama tu allan i'r ysgol, o'n i wedi astudio drama hyd at lefel A, o digon o sgiliau dy fi i addysgu'r pwnc a diddordeb dy fi yn y pwnc. Felly o'n i'n meddwl, wel, pam na, beth am ymgeisio? Ges i'r swydd ac o'n i mor hapus i dderbyn yr her newydd. Pan dechreuais i wedyn ni yn yr ysgol uwchradd, oedd yr holl beth yn heriol i fi. O'n i ddim yn gyfarwydd a dysgu yn ysgol uwchradd, oedd heriau wedi dod megis disgybliaeth a oedd hwnna'n her mawr i fi. Ond des i trwy'r heriau i gyd, enghraifft, do'n i byth wedi dysgu cwrs cyfnod allweddol 3 neu gyfnod allweddol 4 tygau lefel A. Ond o'n i wedi dysgu yn y swydd a wedi hynny dwi'n credu bod wedi datblygu'n well ymarferedd. Fel unigolyn sydd wedi derbyn addysg trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg ac fel siaradwr Cymraeg iaith cyntaf, dwi ddim yn gallu dychmygu addysgu trwy unrhyw gyfrwng arall. Dwi mor frwdfrydig dros addysg yn yr iaith Gymraeg a dwi'n gobeithio bydd y dysgwyr yn elwa o hynny.